Ćao svima, dobrodošli u moju kuhinju, najbolji recepti Seida. Danas napravim ribu pastramku, odnosno da je pržim. Za ribu mi je potrebno malo peršuna, jedna glavica bijelog luka, malo ulja, malo soli i to je to. Dodat ću kukuruzovo brašno i bijelo brašno, jednu kašku vegete i malo soli. Riba je spremna za peć, sad ću nasut, koristit ću pekač za ribu. U njemu jedino pečem piletinu i krompir i ribu. Znači nasut ću ulje, zagrijat ga na najjačoj temperaturi i smanjiti. Se zagrijalo i sad ću smanjiti na srednju temperaturu i staviti ribu. Nakon 15 minuta prženja ribu ću preokrenuti na drugu stranu. Riba je gotova, sad ću je vatiti. Riba je gotova, na brzinu ručak gotov. Super je ispržena. I to je to. Pa do sljedećeg videa, puno pozdrava.